coba siapa yang habis duluan ini ya. Yuk kita ambil HP-nya. Tada. Nih kita sudah mengatur ininya. Dan nanti kita mulai aja ya teman-teman. Oke. Aku udah 2 kali coba ya teman-teman. 2, 3. Kalau challenge tuh nggak usah bawa-bawa aku. Jadi pemenangnya siapa? Kakak Rama. 51 16 menit. Oke. Lihat guys. Halo teman-teman. Aku udah coba 2 kali tapi itu aku nggak bercanda.